Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'ala jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan, gurée-gurée lôn tuan ban bandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, abati, ustaz dan ustazah nyang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, segala puja teumilik bagi Allah pada malam yang mulia nyoe, dalam kesempatan nyoe, oleh Allah masih memberikan kepada geutanyoe sehat badan, sehat pikiran, sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek dayah yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe ibu bapak hana laén pertama sekali untuk mencari, mengharap ridha dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe dakwah agama. Kemudian, selawat berangkaikan salam tak lupa tak bosan kita meminta memohon kepada Allah agar selawat dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Nabi geutanyoe yang sangat amat mulia nan agung, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu kita bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang muktabar, yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia guru kita bersama, Abati sebagai pimpinan, serta dengan keluarga yang sangat lôn tuan muliakan, almarhum ayahanda geutanyoe bersama, juga yang sangat lôn tuan muliakan, juga kepada para dewan-dewan guru yang na di dayah geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan muliakan, kemudian Teungku Imum, Abu Imum sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe, serta dengan jajaran hukumnya yang ulôn tuan muliakan, Bapak Keuchik selaku pimpinan adat serta jajaran adatnya yang ulôn tuan hormati, Ketua Pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati, Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang ulôn tuan hormati, kemudian para gurée-gurée ulôn tuan, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, walidi, ustaz dan ustazah yang sangat lôn tuan muliakan. Kemudian kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak abang, para undangan yang ka berhadir malam nyoe yang sangat ulôn tuan hormati. Teristimewa untuk adik-adik ulôn tuan, para santriwan dan santriwati, generasi penerus bangsa dan agama di masa yang akan datang yang sangat ulôn tuan sayangi. Juga kepada kakanda operator sound juga yang ulôn tuan hormati. Terima kasih ulôn tuan pada Adinda Teungku MC nyang ka geujok keuseumpatan bak ulôn tuan tuk dong dikeue Bapak Ibu hana treb meusiat tuk menyampaikan ceramah agama, baik nantinya yang berkaitan dengan Maulidur Rasul atau yang berkaitan dengan hal-hal yang lain yang biasa geutanyoe udeb deungon hal nyan, Ibu Bapak, di dalam bumoe nyoe dang-dang geutanyoe tawoe bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang insya Allah siateuk akan lôn tuan sampaikan ubena almé nyang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Bas tapeubiet biôk bang jeuet. Tapeubiet bas biôk. Alhamdulillah. Tes satu dua. Tes. Halo. Ya, makasih ya. Oh. Dah lah ya. Ini untuk mengawali pembicaraan geutanyoe, Ibu Bapak. Leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh pat na keusilapan, keujanggalan dalam peunyampaian lôn tuan inoe teuk. Kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang haba lôn tuan. Jeuet keu sakét até kadang teuk watée Bapak Ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang teuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi melalui mikrofon nyoe, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka Ibu Bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Nyang keudua, nyoe malam nyoe tanyoe ulang-ulang kaji mantong. Nyang keulhée, nyoe dakwah tanyoe malam nyoe kakak ibu ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan jeuet? Meuhan jeuet tawoe. Lôn bahasa inoe hana gét jeuet. Di nyoe ngon bahasa Aceh, Aceh Selatan boh. Di apabila na istilah nyang lôn sampaikan teuk nyang kadang ibu bapak kureueng muphom, nyoe ka mulai ju boh. Na kadang teuk nyang kureueng muphom atau hana muphom, nyoe paksa-paksa ju beumuphom. Mangat bagaih seuleusai buet tanyoe malam nyoe. Ha, meunan. Dah lah ya, nyoe ka tamulai. Bak na treb tanyoe, poh 11 lewat biôk enteuk bék na lé manusia inoe. Ha, ka tawoe mandum, insya Allah ka tawoe. Dah lah ya, dah tamulai. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Adek, adek, halo, halo, ujoe bék meuayang lé siat. Ujoe bék meuayang. Adek, cuba ujoe bék meuayang siat, boh. Meunyoe ka meuteungeut dak kon, pakat mak yak woe. Ha, geuh nyan, pakat mak woe. Jo, ci jo lé. Ha, sebentar deh ya. Siat. Na treb siat. Nyoe ka meuteungeut dak, éh ju inan. Lagée nyan. Éh ju inan. Enteuk geupuwoe lé mak tanyoe. Puwoe lé ayah tanyoe. Ibu bapak lôn tuan ban bandum yang dimuliakan lé Allah Subhanahu wa Taala. Jadi nyoe kuulang kaji tanyoe biôk ilée. Bak watée Allah ingin menzahirkan hakikat jasad baginda Nabi tanyoe nyang mulia u peurmukaan bumoe nyoe, untuk memberi petunjuk kepada umat manusia yang kala itu sudah sangat amat jauh melenceng daripada ajaran Tuhan. Bak watée nyan, kakak ibu, abang, bapak, Allah pilih seorang wanita yang sangat amat istimewa di kota Mekah, yaitu bernama Siti Aminah. Peue hana ureuëng inong laén teungku nyang mulia seulaén Aminah watée nyan di Jazirah Arab? Banyak. Tapi, yang terbaik daripada yang baik, yang terpilih daripada yang paling gét bak watée nyan adalah Siti Aminah. Itu. Kemudian, bak watée nyan kakak ibu, ketika Aminah nyoe ka na, Allah peuduek rasa dalam batin Abdul Muttalib. Rasa apa itu? Rasa berkeinginan Abdul Muttalib nyoe ingin menikahkan putra bungsu beliau, aneuk keutulot beliau. Rasa inilah yang selalu menggebu dalam batin Abdul Muttalib. Rasa nyoe keuh nyang han ék geuteun tiep malam lé Abdul Muttalib. Kenapa rasa ini Allah buat, Allah bikin, Allah letakkan dalam batin Abdul Muttalib? Padahai hana rasa nyoe dalam batin Abdullah, karena ibu bapak lôn tuan ban bandum, Allah tahu betul bahwa, dan Allah Maha tahu bahwa Abdullah hana treb lé tinggai di dalam bumoe. Sebab usia Abdullah, ibu bapak, satu riwayat itu 18 tahun. 18 thon. Kemudian beliau dipanggil oleh Allah untuk kembali ke Hazratullah Azza wa Jalla. Meunan. Sementara nur baginda Nabi yang turun-temurun dari zaman Nabi Adam alaihissalam, geutitipkan lé Allah Ta'ala turun-temurun, turun-temurun ketika itu, bak watée nyan berada pada Abdullah. Jadi ketika rasa nyoe ka na lam batin Abdul Muttalib, maka bak watée nyan kakak ibu, geuhôi lé Abdul Muttalib Abdullah. "Nak." "Na lôn tuan, Ayah." "Keunoe ilée meutuwah." "Gét." "Abdullah." "Lôn, Ayah." "Apakah mau engkau, Nak, bila ayah ingin menikahkan engkau? Peue tatem meutuwah meunyoe teukeudi ayah keuneuk peukawen gata?" Geujaweueb watée nyan lé Abdullah, "Ayah, bila pernikahan itu yang terbaik menurut ayah untuk lôn, Ayah, maka saya terima dengan lapang dada." Lôn teurimong ngon lapang dada. Ah, meunan. Dah, ketika itu datanglah beliau berdua yang mulia nyoe ke rumah Wahab untuk melamar Siti Aminah. Alhamdulillah, watée nyan ibu bapak, tidak ada hambatan sedikit pun. Keluarga Wahab pun menerima pinangan daripada Abdul Muttalib. Bak watée nyan. Ya. Kemudian singkat cerita, nyoe mangat bagah selesai buet tanyoe. Singkat cerita, meukawen, nikah. Ternyata watée nyan, adat di Jazirah Arab nyan kakak ibu, adat di Jazirah Arab nyan bang, bak watée nyan jinoe hana lôn teupeue. Bak jinoe pih hantom kuat lom awak nyan meukawen. Nyoe awai dilée watée jameun Nabi, watée jameun yah Nabi. Watée nyan adat di Jazirah Arab nyan hampir-hampir sama dengan adat nyang na bak tanyoe di Aceh. Rab-rab sama. Ha, meunan. Tapi tak sama, mislu syai' laisa bi syai', ya. Tapi tak sama, hampir-hampir sama. Di mana wajah persamaannya? Pertama, ya, wajah persamaan adat watée nyan di Jazirah Arab, linto lheueh meukawen ngon dara barô, linto nyan tinggai di rumoh dara barô. Inoe-inoe peue ikheun dara barô, peue dara barô? Kamoe di dara barô. Masalah, masalah bak kalian. Kon ka janji bunoe bahasa blah deh. Ya kan? Nah itu, tinggai rumoh dara barô. Ha, meunan. Tanyoe inoe daerah Bireuen nyoe kakak ibu di Bireuen inoe, linto tinggai rumoh dara barô, peue dara barô ipuplueng lé linto. Mandua na. Tapi nyang lumrah bagi tanyoe kakak ibu, tetap dara barô, linto tinggai rumoh dara, sama ngon Labuhan Haji. Linto tinggai rumoh dara barô. Cuman wajah perbedaannya di mana? Kalau di Jazirah Arab dilée, linto tinggai rumoh dara barô hanjeuet leubeh daripada lhée uroe. Beda ngon tanyoe di Aceh. Kon lhée uroe rumoh tuan meucucoe inan. Hana tawéh-wéh. Meutapih-tapih, meulapoh-lapoh tanyoe inan. Meupayeuek-payeuek. Kadang-kadang mak tuan tanyoe, yah tuan tanyoe ka degé cit keu tanyoe. Geusipak lé talam i likot, i tanyoe pura-pura tulo lam kama. Sipak aju meusitapak han kugése nyoe. Kupreh maté. Ureueng haja meuleuntée. Ewa. Nyoe lakée meu'ah bang, bu nyang mantong tinggai rumoh tuan, bu lakée meu'ah bang, lakée meu'ah. Lakée meu'ah. Seubeutôi nyang lôn peugah nyoe kon keu awak nyoe, lôn asie cit, lôn mantong rumoh tuan cit. Tapi lôn aneuk barô dua. Awak nyoe nyang ka limong, ka jeuet lakée idin ju. Iya nyoe. Sebegitu sayangnya mertua kepada kita seorang menantu. Nyoe tanpa sadar tanyoe kakak abang, terutama tanyoe adek. Dubnoe sayang mak tuan, yah tuan keu tanyoe sebagai meulintée. Anak dia berikan kepada kita. Rumoh geupulang bak tanyoe. Kama disediakan, teumpat éh geupeulagak. Dubnoe sayang, bahkan saking sayangnya mereka kepada kita, rela mak tuan ngon yah tuan geujak éh bak dapu. Rata-rata tanyoe tuan tanyoe u likot atret. Kama phon ka na meulintée, kama keudua ka na meulintée, yah tuan hana geutuho tajô lé. Péh tiplet i likot. Tanyoe jeuet inan, lam nyamok hana masalah. Pokok jih meulintée beumangat. Maka jih tanyoe meulintée nyang tinggai rumoh tuan adek kon ibu bapak kon abang-abang malam nyoe. Lôn asie. Tanyoe nyang tinggai rumoh tuan nyan beuna akai. Beusadar tanyoe bahwa tanyoe inan ureuëng meunumpang. Bék tajak peugét rumoh tuan sama lagée rumoh tanyoe. Hai tem. Jak punggeng-punggeng inan. Lanjut. Makajih tanyoe ada adab, ada etika ketika kita pulang ke rumah mertua kita itu. Na adab. Teubiet na adab, tamong na adab. Kamoe ka tatalop aju. Pertama, nyoe jaga beugét adik, jaga beugét, Bu. Nyoe bagi adik-adik lôn, bagi adik-adik lôn jaga beugét. Apabila saboh masa singoh tanyoe paki ngon inong tanyoe lam kama malam. Malam paki. Ingat beugét, seusakét apapun até tanyoe, seuweueh apapun até tanyoe sidroe lakoe, ingat, bék teubiet dari rumoh mak tuan watée teungoh paki. Bék teubiet. Sakét that até lôn Teungku, gusuk. Seuuem that Teungku, boh es batée. Nyang teubiet bék. Keujeuet Teungku bék teubiet, keutika tanyoe paki ngon inong tateubiet, maka singoh watée paki teubiet lom, watée paki teubiet lom. Ketika sering kita keluar karena paki, maka akan terbongkarlah kekurangan istri kita itu kepada orang lain. Orang lain tahu aib dan kekurangan istri kita. Ketika gob laén jiteupeue aéb inong tanyoe abang, adek, ketika itulah hilang fungsi kita seorang suami sebagai penutup aib dan kekurangan bagi istri kita sendiri. Bukankah kita menjalin pernikahan, melakukan akad nikah nyoe saling menutupi antara satu dengan yang lainnya? Pakaian lakoe pakaian bagi sidroe inong, inong pakaian bagi sidroe lakoe. Pakaian nyoe fungsi jih menutup aurat, menutup aib-aib tanyoe, kekurangan-kekurangan tanyoe. Tamita nyang sempurna lam donya nyoe hana, bang. Kita cari yang sempurna, perempuan yang sempurna lam donya nyoe hana, adek. Tapi kekurangan istri itulah yang akan ditutupkan oleh kesempurnaan seorang suami. Kekurangan seorang suami geutôb lé kesempurnaan seorang istri. Terjadilah ketika itu keluarga yang sempurna adanya. Begitu. Bék teubiet. Peuteun. Ha, peuteun. Teungku, nyoe sebab lagée nyoe deh. Nyoe pengalaman, Bu. Dan nyang kamoe-kamoe nyang ka lheueh cit na sibiôh-biôh sapo pengalaman nyoe. Bék awak nyoe pike tanyoe meukeuluwarga nyoe mulus sabe. Han, hai tem. Teutap pake nyan cit na lam rumoh tangga. Dakwa nyan cit musti na. Cit na. Kon tanyoe nyang hana jak beuet, kamoe nyang teungku-teungku, kamoe teungku-teungku pake cit. Teungku pake cit ngon inong, pake cit ngon inong gobnyan. Hana patéh, ci tanyong bak inong teungku. Macik-macik na tamu pake ngon cik macik, rab tieb malam. Pake cit. Bék tapike kamoe, bék tapike teungku kamoe kupiah, kamoe bajée koko, meuija kong lagée nyoe kan? Hana meusyaitan. Mubulée dada syaitan bak teungku. Kali ini adik-adik lôn tuan nyang gadih-gadih adik, yang kalian ingin menikah dengan seorang ustaz, kalian ingin menikah dengan seorang teungku, kalian sudah tunangan dengan sidroe teungku, jangan kalian berharap lebih pada sidroe teungku. Teungku itu manusia biasa, punya silap dan salah. Nyang na sagai leubeh iéleumé, nyan sagai. Sama cit, beungéh cit. Jangankan sidroe teungku, kakak adek lôn tuan ban bandum, jangankan peurumoh teungku bang, istri baginda Rasul yang mulia pernah membuang muka ketika melihat baginda Nabi. Itu hal yang wajar, manusiawi, biasa, pakai cit na. Oke nyan. Jadi meunoe. Nyang na beda meunyoe teungku pakai. Nah. Oh ya, udeb dong, udeb, udeb, udeb. Cuman meunyoe teungku paki, nyoe bèk kheun bak gob. Seb tanyoe dong. Biasa jih meunyoe teungku paki, dia itu pakai peredam. Hana raya-raya su. Teumeunak, teumeunak cit. Tapi ubeut su. Oke. Nyan bèk soe laén. Malaikat maut hana geuteupeue peue geupeugah hai teungku nyan. Ubeut su. Pakon ubeut su teungku? Karena geunoe. Kamoe nyang khutbah bak masjid di uroe Jumaat. Kamoe nyang khutbah bak jeunazah. Kamoe nyang khutbah bak ureueng walimah. Kami nanti yang mengamankan orang yang bertengkar. Kami nantinya yaitu yang memberi nasihat kepada orang yang bertengkar. Kemudian yang orang sedang melaksanakan akad nikah. Kamoe nyang puwoe gob teumaleuek. Lheueh nyan kamoe teumaleuek, koh hana mangat sagai. Nah, meunan. Payah kamoe peuteun. Kamoe peuteun. Nah, meunan. Jadi, makanya, dek, bèk teubiet. Bèk teubiet dari rumoh tuan. Paki nyan cit biasa. Biasa paki. Nah, meunan. Keu jeuet geupeugot paki lé Allah Taala, Teungku. Keu jeuet geupeugot paki. Pakon hana geupeugot bahagia mantong? Supaya mangat tanyoe membina satu rumah tangga. Mangat tanyoe. Dak le péng bahagia, hana péng bahagia, dit raseuki bahagia, bubahagia mantong. Bèk na paki-paki. Keu jeuet geupeugot paki lé Allah Taala, Teungku. Meunoe abang adek lôn tuan ban bandum. Paki lam rumoh tangga nyan sebenarnya ada hikmahnya. Dua hikmah terbesar yang ingin Allah tunjukkan kepada kita seorang hamba. Nah, meunan. Na dua boh hikmah paki. Yang pertama, sidroe-droe manusia satu keluarga mupaki, itu bertanda Allah sedang mendidik mereka untuk menjadi orang yang lebih dewasa di masa yang akan datang. Meunan. Yang kedua, nyoe fadilah yang paling rayeuk toh, agar kita umat manusia merasakan bagaimana nikmatnya bahagia. Meunyoe hana paki bahagia sabe, hana meunyum bahagia nyan. Ketika bahagia nyoe hana meunyum, maka ketika itu lupalah kita bersyukur kepada Allah tentang kebahagiaan itu sendiri. Allah ingin geupeurasa bak tanyoe paki mangat bahagia. Sama lagèe nyoe, agak ibu. Barô meunyum mangat sehat watèe tanyoe sakét. Meunyoe hana sakét-sakét, hana meunyum sehat nyan nikmat Allah Taala. Biasa mantong. Jadi oleh karena demikian, meunyum mangat sehat watèe tanyoe teungoh sakét. Meunyum mangat bahagia ketika tanyoe paki. Nyoe uroe nyoe teumeunak. Paki. Ma keuneuk nyan ka wok ma ka keuneuk. Galak au keu kah, paksa lé yah ku meukawen ngon kah, meukawen ngon kah padahai cit na galak au keu kah. Ka lagèe nyan. Ka paki. Aleuh paki. Hari pertama, nyan hana peugah-peugah haba nyan. Kalon han peugah haba han. Meurumpok bak pintoe kalon ho laén. Lagèe nyan. Hari kedua, uroe kedua, watèe nyan ka mulai kalon tapi hana peugah haba. Lagèe nyan. Dah? Uroe keulhèe ka mulai peugah haba tapi pakai perantara. Ayah keuneuk peugah haba ngon mak, peugah bak aneuk, aneuk peugah bak mak. Mak keuneuk peugah bak ayah, kemudian peugah bak aneuk, aneuk nyang peutrok bak ayah. Ayah geupuwoe eungkôt. Puwoe eungkôt, jok bak aneuk. Ka peugah bak mak, ka yue tagun kuah leumak. Padahai mak cit inan. Mak seuôt, ka yue bloe boh u bak ayah ku. Padahai yah cit inan. Dah. Uroe keupeuet. Hari keempat, ka mulai peugah haba tapi hana kalon. Na kajak u blang, na. Le tulu, na cit. Awak nyang laén na ijak dum. Hai si jih na ibayeue péng ka, lheueh janji bak lôn na ibayeue péng ka bak ka? Na. Padit, 2 juta ijok. Dit dak kau ijok, nyang na. Gét lah, gét. Nyang ka mulai peugah haba. Uroe keulimong, ka mulai lagée biasa. Uroe keunam, terjadilah apa yang seharusnya terjadi. Ah, begitu. Ngertilah kalian? Nah, itu. Bahasa isyarat. Nah, ya. Jadi, makanya, dek, paki nyoe seubeutôi peureulée lam rumoh tangga. Dak hana peureulée pih nyan buet tanyoe. Jadi kiban cit cara Teungku, meunyoe keuneuk le rasa bahagia, beule paki. Nyang peureulée peue? Watée paki bék teubiet. Nyan sagai bék teubiet. Bék teubiet. Sabab na siteungoh agam, siteungoh agam, nyoe minta maaf, lakée maaf adik. Na siteungoh agam nyoe kadang-kadang, siteungoh agam ya, kadang-kadang paki ngon inong mo, mo, mo. Lebai kalian. Mo, paki ngon inong mo. Teunak lé inong biôh kamoe. Ka woe keudeh, bak ka éh noe, ko rumoh kah, hoi. Ipeukah tanyoe ka sakét that até nyoe. Awai bang hoi, yang hoi. Ka woe rumoh kah di, bék kon rumoh kah, ka woe rumoh kah, nyoe rumoh lôn, bék ka éh noe. Itanyoe agam kadang-kadang mo. Pasoe bajée lantah woe. Lebai kalian, tanyoe dik, tanyoe dik agam, meunyoe lheueh kawen beumeuagam. Bék meunyét-nyét. Beumeuagam. Nyoe idot lé inong tanyoe balah dot. Bék ka éh inong. Pakon bék kuéh? Nyoe rumoh lôn, ka woe rumoh kah, dek? Pak rumoh kah? Nyoe rumoh lôn, nyoe rumoh yah keuh na keudeue. Ilôn kuakad nikah ngon yah kah, kon ngon kah. Nyét-nyét dah kah kupeuteubiet ron jalan tu. Cok bantai, éh miyueb, beungoh singoh teubiet. Jadi gob hana iteupeue. Meunan hana peue peukara that beungéh. Oh lôn Teungku kuteubiet dari rumoh tuan lôn Teungku kon kuak éh ho laén, kuak woe rumoh mak lôn Teungku. Itu lebih bahaya. Ketika orang tua kita tahu tentang kekurangan istri kita, maka seiring waktu berjalan kasih sayang seorang mertua terhadap menantunya akan berkurang adanya. Bék sagai. Nyoe makanya adik-adik, bék peue mantong masalah ngon inong peugah bak mak. Peue mantong masalah ngon inong peugah bak kakak curhat. Ndak perlu kalian curhat di bidang keluarga kalian. Cukup kalian pendam di batin kalian. Tanyoe agam, beumeuagam. Bukankah kita ini pemimpin bagi perempuan? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Pemimpin, pembimbing, beumampu. Bék biôh cerita bak mak, biôh cerita bak mak, biôh cerita. Masen tagun kuah inong pi peugah bak mak. La ilah baneng nyan. Tak elok, tak indah. Ada kiban cit pendam di batin. Usahakan. Mat beukong. Bék peuleueh. Biarlah dia berlalu seiring waktu berlalu. Akhirnya, masalah itu tak akan pernah tak ada masalah yang tak terselesaikan. Pasti na jalan keluarnya. Ilôn brat that masalah lôn Teungku kiban, bawa rilek. Le that Teungku masalah lôn Teungku, jalani kehidupan seperti biasa seiring waktu berjalan. Sebesar apapun api berkobar, seiring waktu berjalan tetap dia akan padam dengan sendirinya. Akhirnya. Dah ya, bék woe rumoh mak. Ilôn kuwoe rumoh mak lôn Teungku, tapi hana kuak peugah bak mak lôn bahwa lôn ka lheueh kumupake ngon inong lôn Teungku. Geuteupeue lé mak tanyoe. Nyan tanyoe mupake inong. Blang cot tunong. Tawoe keudeh bak keudè Bireuen. Trok keudeh, teungoh malam geutok pintoe, "Assalamualaikum." "Salam," kheun lé mak. Buka pintoe. "Pakon kawoe?" "Hana cit mak hawa lôn keuneuk éh inoe. Ka treb ka hana kuéh rumoh mak inoe." Padahai tanyoe lé tong bagi. "Treb ka hana kuéh inoe mak, keuneuk éh inoe sigoe hawa lôn." Tamong ju. Tamong tanyoe. Nyan bak pintoe watèe geutôp pintoe lé mak tanyoe, peue kheun lam até mak tanyoe, pasti balih mupake ngon inong. Geuteupeue lé mak tanyoe. Keujeuet geuteupeue, mak tanyoe nyan cit buet geuh awai. Ngon yah tanyoe. Pengalaman yang pernah terjadi menjadi pelajaran bagi ibu kita di kemudian hari. Maka bék teubiet dari rumoh tuan. Nah ya, dan ibu-ibu para mertua juga demikian. Kalian bila ingin keluarga anak kalian bahagia di kemudian hari, kalian para mertua, terutama bagi mak sidroe linto, jangan terlalu jauh masuk ke dalam keluarga, ranah keluarga anak kalian. Sebab rata-rata keluarga aneuk nyoe hanco karena ikut campur orang tuanya di dalam. Hana payah awak nyoe rabe lé kamoe. Kamoe ka rayeuk. Hana payah nyoe setel lé kamoe. Ka kamoe tu'oh setel. Nyoe teuntang péng pih setel. Bék kajok bak inong kah, inong kah royal, kajok bak mak. Mudah bék that kasimpan, bék that kapeumanja inong kah. Kami seorang suami itu mau seorang perempuan nikah dengan kami, mereka ingin dimanja. Kami tahu di mana posisi kami. Le that habéh péng aneuk lôn Teungku. Kamoe teupeue péng kamoe le habéh, kamoe mita cit untuk peue habéh. Hék that aneuk lôn keureuja Teungku, kemudian inong tukang peuhabéh-habéh péng, hék that aneuk lôn Teungku, sayang that lôn keu aneuk lôn Teungku. Meunyoe sayang keu aneuk, bék hék aneuk tanyoe keureuja, bék peukawen. Cok pasoe lam umpang, ho jak mé. Nyet-nyet kali kalian. Jangan terlalu kalian tu dalam masuk dalam keluarga anak. Kami tahu betul bagaimana cara kami membina rumah tangga kami, memperbaiki rumah tangga kami. Kami sudah besar. Dan meulintèe-meulintèe nyang inong lagèe nyan cit, bèk lipéh that ôn linyueng awak nyoe. Ban biôh geupeugah lé mak tuan, weueh até, hana payah. Saba dong. Le that ipeuhabéh péng aneuk lôn lé si inong nyan, trok haba nyan bak tanyoe. Bèk weueh até, seungab dong, peuhabéh laju péng. Iji meunan iji. Jadi Teungku sabé geupeugah keu lôn lé mak tuan lôn, kiban Teungku teun. Ka hék kuteun Teungku, saba. Sampai pajan lôn saba Teungku, sampai maté mak tuan. Biasa jih mak tuan nyang agak-agak lagèe nyan, nyan bagah maté. Iya. Ya kan? Pantau saja mereka dari keadaan di luar. Kalon dari luar. Meunyoe ka meucupet aneuk, peuteungoh. Meunyoe yoh mantong muka bah inan. Lagèe nyan. Dah ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Itu yang pertama, Dek, jangan kalian keluar dari mertua kalian, di rumah mertua kalian ketika kalian paki ngon inong. Yang kedua, meunyoe tapuwoe sipeue-peue, tapuwoe sipeue-peue u rumoh inong, ingat, bèk puwoe saboh. Nyan tu adik-adik, bèk puwoe saboh. Pama jih lewat tanyoe keudeh tapuwoe nyan, peue nan ni keripep. Inoe keripep nan ni, keripik. Hah? Keripep. Tuléh nan keripik kah? Keujeuet keripep inoe. Nyan bahasa kamoe Teungku, nyan keuh. Keripep. Inan tuléh keripik. Meunyoe Aceh Selatan ada keripik. Ah, tabloe keripik ubi. Keunoe keripik boh ubi. Tabloe teungoh kilo. Nyan bèk teungoh kilo tabloe, bèk teungoh kilo tabloe. Iban cit Teungku bloe sikilo boh dua boh teumpat. Enteuk peutamong lam kama saboh, peuduek bak ruang tamu saboh. Bèk siteungoh kilo tabloe peutamong lam kama, pajoh ngon inong, su keripik teuga that. Peue lam teungoh malam tapajoh, kaku, kaku, kaku tu. Mak tuan tanyoe gleh that linyueng nyan. Mana keripep blah nan. Tapi hana iteubiet. Maknanya apa? Kita membuka kepelitan kita sendiri, aib kita sendiri kepada mertua kita. Puwoe dua boh, peue lom inong tanyoe na adék. Puwoe dua boh peuduek ju bak ruang tamu saboh, peutamong lam kama saboh. Singoh nyoe ipajoh lé adék inong, nyan ipajoh lé mak tuan tanyoe. Meunan, bèk puwoe saboh. Meuri that kriet tanyoe. Pelit kita itu, meuri. Meuri, meuri. Deuh. Dah, gitu. Puwoe dua boh. Bèk inan tayeuh lam kama dua-dua tanyoe. Inong lôn hawa mi goreng ku, mi goreng, mi goreng, mi goreng, mi goreng nah, mi goreng. Goreng peue goreng? Ha, mi goreng. Inong lôn Teungku hawa mi goreng Teungku. Telepon lôn, lôn i keudè Bireuen. I Bireuen nan, "Bang, bawa pulang mi goreng satu, Bang, hawa that lôn." Watèe kucèk péng cit 10 ribèe nyang na ku. Meunyoe kupuwoe dua boh han sép péng. Meunyoe kupuwoe saboh masalah lagèe bunoe nyang kiban Teungku, peubèk kupuwoe, meunyoe tan kupuwoe Teungku, tincu abah inong. Ini kan buah simalakama ini. Takeuneuk bloe dua tan péng. Takeuneuk bloe saboh deuh that ayak tanyoe. Takeuneuk hana bloe anco tanyoe. Nyang kiban Teungku, Na cara. Kiban cara jih Teungku, bloe saboh bungkôh dua boh. Kiban cara bloe saboh bungkôh dua boh, awak warong itu'oh. Padit saboh bang, 10 ribèe saboh. Pakai peumanok, hana bang. Kosong dong bang. Hanjeuet pajoh peumanok inong lôn gatai, padahai tan péng. Padit saboh bang, 10 ribèe saboh. Oke, bang boh saboh, bang bungkôh dua boh. Maksud kah, saboh mi dua boh bang bungkôh. Lanjut, 5 ribèe saboh bungkôh. Enteuk peutamong lam kama saboh, peuduek bak ruang tamu saboh. Ha, geuh nyan jih singoh, pajoh lé mak tuan tanyoe, pajoh. Inong tanyoe jak bak dapu kheun lé tuan tanyoe. Tak mangat mi puwoe lé lakoe kah beuklam. Pas, bumbu pas, keueung pas, tapi dit that, keujeuet dit that. Mandak le bacut teuk sang pah ya. Tapi dit that, pat geubloe lakoe kah, pat ibloe lakoe kah dit that mi. Padit jeuet saboh. Eh, tanyoe inong bèk tabuka. Tinggai peugah mak tanyoe cit model nyan mi mak. Beuklam padahai nak bloe dua boh mak, mah hana lé. Hana lé péng tu di. Dah, hadirin kaum muslimin dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala, kembali kita ke persoalan dasar kita tadi. Tiep boh tamong bak neuk miet otiat. Setelah 3 hari tinggal di rumah mertua, Abdullah ketika itu membawa pulang Siti Aminah ke kota Mekah, ke rumah yang telah disediakan oleh Abdul Muttalib. Meunan ka geupuwoe, bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Nah ya, di bulan Isra wal Mi'rajnya baginda Nabi, ketika Nabi lahir ke permukaan bumoe. Bertepatan pada malam Jumat di bulan Rajab. Bak malam nyoe keuh mula pertama berpindahnya nur Nabi tanyoe dari Abdullah kepada Siti Aminah. Bak malam Jumat nyan keuh mula pertama Nabi kita yang mulia berada dalam kandungan ibunda tercinta beliau, Siti Aminah. Nah, meunan. Jadi nyang bitée bak Aminah, Aminah meungandong soe? Aminah hana geuteupeue gobnyan meungandong, Ibu. Ini pengakuan beliau dalam kitab Al-Barzanji. Nyan na kitab Al-Barzanji nyang tabaca-baca sabe, nyang geubaca lé aneuk tanyoe bunoe inoe, watée seulaweuet. Lam nyan na geukheun peue? Aminah hana geuteupeue bahwa Aminah nyan teungoh geumeungandong. Sabab Aminah meungandong hana sakét. Hana sakét kieng, hana mual, hana sakét ulée, hana mumang, hana mabök, hana meuantok. Pokok jih hana mandum. Pakon Aminah meungandong hana sakét-sakét, Teungku? Karena nyang geukandong lé Aminah rahmatan lil ala. Itanyoe pakon sakét-sakét, Teungku? Wajar, soe dalam nyan. Kadang cit pancuri tujoh. Iseumutrom lah nyan. Kadang, kadang. Tapi na cit nyang ulama-ulama lah nyan, ulama-ulama. Nah ya. Yang memberitahukan kepada Aminah itu siapa? Ada yang mengatakan saboh riwayat suara yang hawatif. Suara hawatif itu suaranya ada tapi yang berbicara tak nampak. Na nyang peugah Nabi Adam nyang bitée. Nabi Adam nyang bitée. Tacok ju Nabi Adam nyang bitée. Di bulan pertama itu ketika Aminah sedang tertidur, di antara tidur dan jaga, datanglah Nabi Adam. "Salamu'alaiki ya Aminah," kheun lé Nabi Adam. Kheun jaweueb lé Aminah, "Alaikassalam." "Tatusoe lôn Aminah?" "Hana." "Lôn Aminah Adam, bapak daripada seluruh umat manusia nyang na lam bumoe nyoe Aminah." Teukeujot Aminah, "Oh, Nek Dam." Ha, Nek Dam keuh. "Aminah, beugata teupeue bahwa gata jinoe teungoh tameungandong. Aneuk nyang gata kandong nyan rahmatan lil alamin. Meunyoe ka lahé aneuk gata singoh Aminah, taboh nan aneuk gata nyan Muhammad, karena dia akan dipuji sampai akhir masa nanti." Riwayat laén geupeugah meunoe, "Taboh nan aneuk gata nyan Aminah Muhammad, karena di penduduk langit namanya dikenal dengan sebutan Ahmad, di penduduk bumi dia dikenal dengan sebutan Muhammad." Teukeujot Aminah, gobnyan teungoh geumeungandong. Akhirnya keesokan harinya, Aminah geubitée bahwa gobnyan teungoh geumeungandong. Ha, gobnyan. Jadi, geubri tée bak abang, bak lakoe, lakoe bak inong, bak peurumoh abang lakoe, geubri tée bak keuluwarga, geubri tée, geubri tée, geubri tée, bahwa geuhnyan teungoh geumeungandong bak watée nyan. Akhirnya, ibu bapak, sampailah berita ini ke telinga ayah mertua daripada Aminah, yaitu Abdul Muttalib. Tersenyum beliau, tersenyum bahagia karena keturunan Abdullah sudah ada di dalam kandungan yang mulia Siti Aminah. Tinggai sidroe ureuëng teuk nyang gohlom geukheun lé Aminah. Bahkan orang ini paling spesial, paling ditunggu-tunggu oleh Aminah, yaitu soe? Abdullah. Keujeuet Abdullah Teungku hana geubri tée lé Aminah watée nyan, karena bak watée nyan Abdullah tak ada di tempat. Kemana? Sudah pergi berdagang ke Syam. Ya. Ka geujak beurangkat, jak mita raseuki untuk menghidupi keluarga kecilnya, tapi bu bapak ana urid wa anta turid wallahu fa'alul lima yurid, pulang Abdullah itu tinggal nama. Jadi bak watée nyan lagée nyoe, pergi membawa bekal tapi pulang tinggal nama. Bak watée nyan, keluarga kelompok daripada yang berangkat Abdullah ngon kelompok nyan keudeh u Syam sudah tiba di kota Mekah. Datang Abdul Muttalib kepada kelompok itu. Ternyata watée nyan geukalon lé Abdul Muttalib hana aneuëk gobnyan lam kawan nyan. Geutanyong watée nyan, yaitu bak ketua kelompok. "Pat aneuëk lôn? Bukankah dulu kutitipkan Abdullah kepadamu, kuyue kalon, kuyue jaga bak gata? Nyoe hana woe goe aneuëk lôn, pat aneuëk lôn?" Geukheun lé ketua rombongan, "Minta maaf Abdul Muttalib, sedang kami pulang dulu. Bak watée nyan Abdullah jatuh sakit, tak memungkinkan kami membawa dia pulang. Kemudian lheueh nyan kamoe tinggai Abdullah di gampông Bani Adi di tempat famili gata, wahai Abdul Muttalib. Dia sedang diobati di sana. Mungkin kadang padit uroe, siminggu, 2 minggu teuk kadang geujak intat Abdullah ke sini ke kota Mekah." Hana mangat até Abdul Muttalib watée nyan, singkat cerita, dipanggilnyalah abang Abdullah bernama Haris. "Haris, na lôn tuan ayah, pergi tengok adikmu nak, dia sedang sakit di gampông Bani Adi." "Baik ayah, gét ayah." Berangkat Haris ketika itu ke sana. Tapi betapa terkejutnya Haris ketika sampai, ketika trok keudeh u gampông Bani Adi, bak watée nyan didapati oleh Haris bahwa adiknya telah meninggal dunia. Geukheun lé ureuëng po rumoh, "Haris, berita ini sudah kami sampaikan, sudah kami kirim ke kota Mekah. Mungkin gohlom trok, Haris. Adikmu sudah meninggal dunia. Ya, sudah kami kuperkuburkan, sudah kami kebumikan, yaitu di perkuburan An-Nabighah. Tawoe Haris, tabri tée bak ayah gata. Usaha kamoe ka seb Haris untuk peuubat adék gata. Kami sedih dengan kehilangan Abdullah." Kemudian pulang Haris dengan linangan air mata ketika itu. Kemudian gobnyan peugah bak Abdul Muttalib. Meunan geuteupeue beurita nyoe lé Abdul Muttalib, abang. Tanpa sadar, pipi beliau basah dengan air mata. Suatu sisi beliau sedih karena kehilangan seorang anak yang sangat beliau sayangi. Di sisi laén beban pikiran, kiban cara lôn peutrok bak Aminah lakoe hana lé, sementara Aminah jinoe teungoh geumeungandong. Nyan, teungoh geupike-pike lagée nyoe keu lé Abdul Muttalib, kiban cara lôn peugah bak Aminah. Pada akhirnya, Abdul Muttalib memberanikan diri datang ke rumah Aminah. "Aminah, na lôn tuan ayah. Nyoe keuneuk tanyong bak gata neuh, inoe keuh mangat tapeusiblah ureuëng inong nyang na agama, nyang yakin keu Tuhan. Inoe keuh leubeh ureuëng inong lagée nyoe. Aminah, na lôn tuan ayah, apa engkau yakin, nak? Peue gata yakin meutuwah, peue mantong nyang geujok lé Allah keu tanyoe nyan nyang paleng gét untuk tanyoe?" "Lôn yakin, ayah." "Peue tayakin meutuwah, peue mantong nyang geucok pulang lé Allah daripada tanyoe nyan nyang paleng gét untuk tanyoe neuk?" "Yakin lôn, ayah." "Anak, Aminah, peue yakin gata neuk, sesuatu yang sangat tasayang, sesuatu yang sangat taharap beuna sajan tanyoe, ternyata Allah mengambilnya kembali. Peue yakin gata meutuwah bahwa nyan sesuatu yang terbaik menurut Allah untuk tanyoe?" Ketika pertanyaan yang ketiga ini sampai di telinga Aminah, terdiam Aminah seribu bahasa ketika itu. Geujaweueb lé Aminah, "Ayah, sebenarnya apa yang ingin ayah sampaikan kepada saya, ayah? Peue nyang keuneuk yah peugah bak lôn, yah?" Geupeutoe Abdul Muttalib bak Aminah, "Nak, bersabarlah meutuwah. Suamimu telah kembali kepada Allah. Ban geudeungoe nyoe lé Aminah, cucuran air mata membasahi pipi beliau yang cantik itu. Bak watée nyan kakak ibu lôn tuan ban bandum, Aminah geumo bukan tak reda dengan keputusan Tuhan. Tapi beliau bersedih. Suatu sisi beliau kehilangan seorang suami yang baru menjadi suami beliau. Di sisi laén kakak ibu lôn tuan ban bandum, sedih Aminah karena gohlom meuteumé geupeutrok bak Abdullah bahwa dia sedang mengandung. Geumo Aminah, mandak tanyoe tak kak rasa lôn tamo cit, tanyoe tamo cit. Apalagi Aminah akai lakoe göt. Itanyoe nyang akai lakoe meujahanam tamo cit watée meulinggai. Meuninggai tamo cit. Man sayang hana sayang nyan laén. Nyoe ibu-ibu kan, lakoe tanyoe pamit bak tanyoe beurangkat dari inoe keudeh u Malaysia. Trok u Malaysia trok telepon bak tanyoe bahwa lakoe tanyoe ka hana lé, ka geutinggai donya. Sayang weueh tanyoe peuhan. Tamo peuhan. Mo. Tamo. Sayang tanyoe. Lakoe tanyoe. Nah, tapi, nah tapi. Lakoe tanyoe woe i blang ipeutapak tanyoe, woe bak keudè itampa tanyoe sigoe, tanyoe tiep malam keunong teunak. Meulinggai. Na weueh tanyoe? Ha, na deungoe? Tak sayang mereka. Ibu-ibu, kalau gét akai lakoe, ibu-ibu na sayang keu lakoe? Deungoe, na sayang keu lakoe? Pak-bapak? Ha, deungoe, deungoe. Deungoe. Nyang kon lôn tudoh. Deungoe. Meulimong that. Ampa jeuet bagah keumah awaknyoe. Kada mita laén. Itulah. Tapi meunyoe na lakoe tanyoe ipoh tanyoe sabe, sipak tanyoe, kemudian iteunak tanyoe, kemudian pokok tak ada perlakuannya yang baik terhadap kita, meulinggai. Weueh. Ha, tamo? Mo. Pasti mo. Mo pasti. Cuman mo kon mo sedih. Mo untông. Sebab geuh nyoe, kita jangan tertipu dengan kulit luar. Kulit luar itu sering menipu. Nah, ya. Kadang-kadang sidroe ureuëng inong watée meulinggai lakoe, kadang-kadang geumo, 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 hana piôh-piôh mo. Hana geupiôh-piôh mo. Tapike takalon seutia, that inong nyang sayang, that keu lakoe, gohlom teuntée. Kadang peue latée. Ui. Pakon teulat that neucok, ya Allah. Pakon teulat that neucok. Ka tuha lôn lagée nyoe neucok atau nafsu lom keu lôn, padahai dak muda biôk dilée, ya Allah. Na ureuëng nafsu mantong. Sama lagée nyoe, lagée lakoe meulinggai inong, meulinggai peurumoh. Na agam meulinggai peurumoh. Got. Watée ka meulinggai geumo agam nyan dong keu bak pintoe nan mo, keu sujud mo. Kemudian watée lheueh geupeukubu inong, tiep uroe geujak bak kubu. Tiep uroe geumé ie saboh cirek, saboh ciriek, saboh ciriek ya, ciriek. Ha? Ciriek. Kamoe carek. Mé ie lam teumpat, kemudian jak bak peukuburan siram. Bismillahirrahmanirrahim. Saqallaha saraha wa barrallahu muzja'aha wa ja'al jannata mustaqarraha wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. Siram, tapi siram, tapi. Itanyoe kon 3 minggu, 2 goe minggu takalon. Takalon bak peukuburan lewat tanyoe rot nan. Takalon, takalon. Kan teuingat tanyoe. Mak seutia that agam nyoe. Meunyoe lagée nyoe keu lakoe lôn, ya Allah. Dari donya kon seutia sampai ka hana lé peurumoh tajak saweue-saweue bak peukuburan. Tapike kon seutia that ya? Nyan ibu-ibu nyoe tapike kon seutia. Tapi gohlom teuntée. Kadang. Tapi nyan seutia-seutia cit. Tapi kadang na tujuan laén. Geujak siram kubu tiep uroe kadang supaya bagaih itimoh naleueng. Jeuet meukawen saboh teuk. Kadang na teuntée. Sekarang siram kubu, naleueng, itimoh ju naleueng, ya Allah, itimoh ju naleueng, itimoh ju naleueng, ya Allah. Meunyoe teulat that itimoh, kutakot icok lé gob janda jih, ya Allah, takot icok lé gob. Jadi, kulit luar itu sering menipu sebenarnya. Tapi dengan kulit luar itulah kita tahu apa yang ada di batinnya. Gitu. Dah ya. Hadirin kaum muslimin dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka jih ibu abang-abang, itanyoe kon, tanyoe agam nyoe. Laju kalau bisa, Jaga istri kita baik-baik. Karena itu ladang amal kita. Ingat ya. Sebab geutanyoe, bék sampai inong tanyoe watée maté tanyoe han meulah geuh. Ha, geuhnyan. Dak jeuet watée maté tanyoe beumeurasa awaknyoe keuhilangan. Bék meurasa beuban na tanyoe. Kai tanyoe agam nyoe, bang, tanyoe agam nyoe dak jeuet kalau bisa ya. Ketika kalian sakit, jangan terlalu bingkeng. Bék bagah-bagah beungéh. Bék teunak-teunak inong. Tanyoe inong lagée nyan cit. Jaga lakoe awaknyoe. Meunan, jaga. Sebab meunyoe malam nyoe tamarit teuntang seutia ya, bang. Bila tabandeng seutia agam ngon seutia inong teungku, toh seutia inong ngon agam teungku. Meunyoe malam nyoe tajaweueb bukon lôn bela inong kon, teutap seutia ureuëng inong ngon tanyoe agam. Teutap seutia inong. Teutap seutia inong. Ci kalon inong tanyoe meunyoe tanyoe sakét. Ék jikumiet tanyoe, ék jikumiet. Mé tanyoe rumoh sakét, ék jiduek inan. Cuba kalon tanyoe agam watée inong sakét, tateumeung duek bak keudè kupi. Inong yue mita ubat, mita ubat lôn biôk. Tanyoe tahôi aneuk ka mita ubat ma keu biôk. Mita ubat mak keu biôk. Kon lagée nyan? Bak aneuk tanyoe, tapi inong tanyoe kalon. Teungoh malam tanyoe sakét, tapeugah, "Mak, neubeudôh siat, beudôh siat." Keujeuet. Picét, yuk, ulôn sakét that. Lam keuadaan teungeut watée nyan, geupicét, geupicét. Kadang-kadang na nyang salah picét. Picét. Padahai koi pike rhueng tanyoe, padahai banda gulé. Leumiek dak go, kon nyan nyoe. Picét, picét. Kadang-kadang lam teungeut lagée nyoe meunoe-meunoe picét. Kadang-kadang roh tayu. Ka piôh ju ka jeuet, ka sayang tanyoe keu jih. Tapi jih inong tanyoe beudôh. Peugoe tanyoe. Ayah. Beudôh ya. Keujeuet. Dipicét. Rueng sakét that rueng, dipicét. Gob keureuja kah nyang sakét. Gob keureuja. Ka éh ju lé singoh tapicét. Itulah kita, itulah kita laki-laki. Tapi ingat, kesetiaan seorang istri terhadap suami akan mudah menghilang lagée tabalek tapak jaroe apabila hati mereka kita sakiti. Meunyoe inong ka beungéh keu lakoe, nyoe leubeh parah daripada rimueng gadôh aneuk. Harimau kehilangan anaknya. Nyoe berat. Jadi maka oleh karena demikian jaga mereka baik-baik. Dah. Kembali kita ke persoalan dasar mangat bagah ka ibu. Jadi watée nyan Abdul Muttalib, Abdullah ka meuninggai. Watée nyan berjalanlah kandungan Siti Aminah itu selama 9 bulan 10 hari tanpa didampingi oleh seorang suami. Hana inong, hana lakoe. Jadi, udeb sidroe gobnyan watée nyan. Tapi Allah tak membiarkan ibu seorang rasul ini bersedih hati. Beliau hibur, Allah hibur beliau dengan datangnya para bidadari, dijenguknya oleh para malaikat, datangnya tiap bulan para nabi-nabi untuk datang kepada Siti Aminah, menghibur Siti Aminah. Bertepatan pada malam Senin, 12 Rabiul Awal, tahun gajah, di ketika rab-rab ditamong watée suboh, ngon izin Allah, bak watée nyoe keuh pendapat yang kuat mengatakan lahirnya baginda Nabi Muhammad. Bab Nabi tanyoe lahé, peue lahé, pajan lahé Nabi tanyoe? Senin. Nabi tanyoe Isra wal Mi'raj? Hah? Nabi Isra Mi'raj pajan? Senin. Nabi lahé Senin. Nabi Isra wal Mi'raj Senin. Nabi tanyoe wafeuet Senin. Ban lhée Senin. Cuman, Nabi tanyoe wafeuet Senin. Dikuburkan jenazah baginda Nabi oleh para sahabat bertepatan pada hari Rabu. Uroe Rabu baru geupeukubu. Senin wafeuet, Rabu geupeukubu. Keujeuet telat dah teungku, mapak kuteupeue na lôn inan. Bèk lé tapeutanyong teungoh malam, deungoe dong. Abu. Man jeuet teungku tapeukubu jeunazah teungku lagèe nyan teungku. Lheueh meulinggai Senin, hana halangan sapeue, tapeukubu Rabu, trép lagèe nyan jeuet. Meunyoe bak Nabi jeuet. Meunyoe bak tanyoe, bak tanyoe han jeuet. Keu jeuet bak tanyoe han jeuet teungku? Karena Nabi nyoe beda ngon tanyoe. Jasad Nabi nyoe geupeumulia oleh Allah. lé Allah. Pakon geupeumulia? Karena ketika udeb dalam donya, tuboh nyoe mengandung roh yang sangat amat mulia. Maka ketika roh mulia, tuboh pun ikut dimuliakan oleh Allah. Meunyoe tuboh ka geupeumulia lé Allah Taala, tuboh ini tak akan membusuk dimakan oleh masa dan waktu, ulat hana ipeuto keunan, lalat pih hana jak dong keunan. Beda ngon manyét tanyoe. Bék dua uroe, siuroe ujoe prom han masak ai. Beu-ong ku ilmu peumanoe lheueh nyan. Maka jih bak tanyoe hanjeuet. Ha, lé karena demi